amon nadako pang pukot, bubuhi ano namon, kay malaki naman. Sustimbo. Nadako pang pukot. Oh. Ikuan na ni kadakop naon, patay na hiyag na lang inalagyam na buhay pa man. Ida pa na naunang adlaw. Oo, padang paglaksi. Ilan banyera, naging nanay sulod. Ano yung paglaksi? Amo na. Dalang kami yung grasya, tagi kami yung grasya nga damo ha. Sino? Lagsihan to na. Paglaksi. Isa rin.